Simone en mer. 16 pattes de crabe te touchent la face. Puis tu te réveilles en panique. Tu te rends compte que Simone est toujours là. Les arbres craquent sous votre poids d'hommes tricotés mais tiennent bon. Lentement, tout se remet en place. Tu te rends compte que tu es bien dans ses bras et lui dans les tiens. Et la tête sous son menton et la foi dans ton lit et dans ton ventre comme une chaleur. Tu te lèves. Le boss d'hier n'est pas parti. Le sol sous tes pieds n'est pas encore solide. Les muscles de tes yeux ne veulent pas s'ouvrir sur la grandeur du monde. Seulement le vent te permet de prendre possession des lieux. Cette petite butte derrière le village t'accueille sans grand bruit. Tu vas pisser, et là, la mer t'applaudit. Tu décroches ton hamac, puis tu descends la montagne. Dans le village, tu manges des œufs dans une pâte gluante. Mais les gens parlent pas ta langue, mais c'est bon en crise. Tu manges, tu manges, tu manges, avant de te rendre compte que si t'en laisses pas, elle va toujours t'en donner. You're fucked. Mais c'est pas grave, parce que la mer t'applaudit. Tu trouves des cartes dans les rues du village, tellement tu pourrais faire un paquet de cartes pour jouer au Uno. Puis si tu perds, tu peux tout crisser là. S'il y a pas de joker, tu crisses ça là. S'il te manque des 3 de pique ou de carreau, tu peux crisser ça là aussi. Puis même si t'es pas ailleurs qu'ici, tu crisses ça là. Mais c'est chill parce que la mer est là qui t'applaudit. T'arrives dans un désert à l'autre bout du village, tu marches. Sous les sables, les morts s'accumulent et t'accompagnent. Tu n'es pas étranger sur ce territoire de l'autre monde. Tu marches, puis il y a 4 litres d'eau sur ton dos qui ballotte, qui tangue. Tu y trouves une crique pour ton repos. L'oasis des sacs de plastique inutilisables. Et la mer est là, entre 2 parois de roche, à 10 minutes de marche de la fin de la route, à peu près le plus loin que tu n'aies été de la civilisation. Et la mer t'applaudit.